Keng katikok, ri katikok, no kangthong, mek kave, lam kave atum aphan kanghon kangjinso aning kachirengno pen Sar Richard Tokbi bangphutin la akesung kepho kadure atum aphan kanghon kangjinso pen kipi kapajir dampo. Lang-ik tha. Lasi alanglitum arideng along lema lelema alam kaveve abang tong kedeng longlo ma? Ma chodeng long ma, chodeng longle ma? La lang-ik tha. Akeng katikokvek abang deng long ma, chodeng longle ma? Lang-ik tha. Ano kangthongvek abang chodeng long ma, chodeng longle ma? Lang-ik tha. Aphrang phrang ke alam kave poisa ta bang chopidet. Ano kangthong apoisa ta bang chopidet. Akeng katikok ta chodet, ari katikok ta chodet, ano kangthong ta chodet, amek kave ta chodet. Non duhu abang ke li-et ma, li-et-e ma? Lang-ik tha. Puang kori kali, puang no puta da. Puang no, puang, puang bang anang, puang bang anang, halam ta cholu. Punu. Tanang, lo, anchiro, anchiro. Cholo. Mo la Rojini Hansepi pu nge nangning dike. Kone la, kena lo hala, laphan jo. Nike bang. Pulo ma. Nangmen chethan tha pisa. Nangmen chethan tha. Nemen ma. Kongri. Oh. Lekhepi. Oh, ta, ta, ta. Cholo dei. La Sar Richard Tokbi pidam tha pusi nangthonlo. Dei. Sar Richard Tokbi nangraplo. Arlo poisa do. Dei. Oh. Nangliphan lo. Nangliphan nanglo. Pilo. Nanglo. Nanglo. Bino pulo. Bino. Lata nanglilo. Dei. Oh. Sar pensi ning sampai mana tu, dei. Sar pu ni pen ko lagi. Cholo ma. Kena photo session na na la Philippines na na. Itum la photo na na. Ma budi. Pulang pala yo. Alangli men than-ik tha he. Longsim. Longsim. Tokbi. Tokbi. Neli sopo la. Oh. Lasi nelitum kevang lo. Oh. Dei, abang, kantong pini ta ning chepang sam dei, bang dei. Bang ning to. Dei ho. Pule lang, ning to. Dei ho. Nangli sopi amen abang than dan. Neli sopi amen abang ke Anjika Rongpharpi. Kopi ajoine abang lo la? Labang ke ano kangthong ajoine abang. Oi, oi, ta, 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 ta. Dei, ante. Oi. Sar Richard Tokbi aning imi pensi la katekok kaselok no kangthong atum aphan pi ram tu pusi nai pajir-iklo. Oi. Dei. Oi. Pini dak nelitum Dadhora PS along la adon tin ahum tin arong tin mane lake party alam pupedetlo. Sita nelitum asar Richard Tokbi pen akanghon kangjinso athepi ke lahelo tekok selok lamve di no kangthong la kadokave choklem chodam kemiphun kali atum aphan alangli ning kangsam kepajir damji pusi non nelitum kebarpo pulo. Lasi la kadokave chinghon korte atum lapen town chairman, lapen non ladak nelitum secretary, president, lahai atum pensi nelitum hamphang isi nelitum dampo, non adon tin abangphu along levek nangji. Labangso akemang si nelitum kebarpo pulo kedamlo. Nanglak dei ko dei don atum. Nelitum pachetang ami. BJP kepangtangdet ke tai nulu Khorsing Terang. Dolamara he, Duarbagori he, Dadhora PS he di. Khorsing Terang kata BJP aging li. Non ke neta Langlong dodun koklo, Langphan sar pulo. BJP li mati neta nangke pai dolo. Chongta chotelo thai ve amat. He ko Khorsing Langlong tiklo pu nisup aron la. Seta party along ke dikini sar lo he. Hem ke nelu a boss. Porbha pulote lalo aging li, laphan li neke sar pulo. Helo don atum.